Оккупацинчу Запорожье кӀоштарчу Новомихайловка эвлара маьршачу вахархо верна бехк хила тарло Оьрсийчоьнан тӀеман декъехь хилла Къилбаседа ХӀирийчуьра эскархо. Цунах лаьцна хаам бо шен хьосташна тӀе а тевжина Астра Telegram-канало, иштта Оьрсийчоьнан бакъоларъяран органашца доьзначу журналисто Джикаева Алинас. Дийцарехь, лахьан беттан 23-чохь вийна и шиъ. Оьрсийчоьнан эскарш бертаза дӀа а вигина, хьуьнан асанехь тоьпаш тоьхна вийра 40 шо долу Голубенко Сергей, 32 шо долу Хомников Николай. Астран хьосташа дуьйцу, наха байарна шеконашца могӀарера салтий Сланов Батраз лаьцна аьлла. Бахарехь, цо мукӀарло дина бехк тӀе а лоцуш, цул тӀаьхьа оккупацехь йолчу Чернигов-юьртара изолятор чу воьллина иза. Сланов машен лелорхо вара Къилба ХӀирийчуьрчу 503-чу гвардин полкехь. Маьрша нах байина аьлла, Оьрсийчоьнан эскархо лацарх бина хаам бац Запорожьен махкарчу оккупаци йинчу администрацин сайта тӀехь. Кавказ.Реалиин корреспонденто хаттар дира Слановх лаьцна Къилбаседа ХӀирийчуьрчу лаамхойн батальонан векале. И цӀе йолу эскархо шайна ца вевза, элира цара. Иштта фамили, цӀе йолу оцу хенара стаг масийттаза таӀзар дина ву махкахь къаьркъа мел машен лелорна, иштта кхечу зуламашна тӀехула. ТӀаьхьарчу хенахь хилларг дуьххьара дац Къилбаседа ХӀирийчуьра эскархой бехке беш я уьш шеконашка оьцуш, тӀамца чугӀоьртинчу хенахь зуламаш лелийна аьлла. Дукхачу декъана лахьан беттан юьххьехь Запорожьен кӀоштара дӀалаьцначу Васильевка гӀалахь лецира Къилбаседа ХӀирийчуьра мобилизаци йина виъ, къаьркъа а мийлина харцахьа леларна. База Telegram-каналан хаамашца, эскархоша Бердиев Хитага, Хостикоев Руслана, вежарша ОвловгӀара бежанаш дайира, цӀа чуьра хӀусамда ара а ваьккхира, Оьрсийчоьнан армин сержантан чевнаш а йира. Цул тӀаьхьа хиллачух информаци бакъйира Къилбаседа ХӀирийчоьнан куьйгалхочо Меняйло Сергейс. Цо дош делира бехкечарна таӀзар дийр ду аьлла. Иштта Украинерчу оккупаци йинчу дозанна тӀехь лахьан беттан 16-чохь наркотикашца лецира Буьрий-ГӀалара экс-полисхо Техов Вадим. Стохка шен хилла 22 шо долу хӀусамнана Гагиева Регина къиза яьрна таӀзар дина вара иза. Техов лаьцна хила везаш вара 2025-чу шаре кхаччалц. Агора бакъонашларъяран проектан зераш 2022 шеран гезгмашин баттахь шайн могӀаршка жигара Оьрсийчуьра тутмакхаш ийзочу Вагнер ЧВК дӀаязвеллера иза. Иштта тӀам тӀе ваханера. Я, например, задаюсь теми же самыми вопросами, а каким образом эти субъекты вообще оказываются за пределами тюрьмы, зоны, да, и отправляются на войну. Если они вдруг оттуда вернутся живыми, что, наверное, довольно маловероятно, но если вдруг они оттуда вернутся живыми, то они же вернутся не в зону, а, собственно, на свободу, как им и обещают руководители ЧВК. Военные действия, тем более очень щедро по российским меркам оплачиваемые государством, конечно же, привлекают самых пассионарных, авантюрных, неустроенных. Кавказ.Реалии редакцино масийттаза хаамаш бира кеп-кепара зуламашна, иштта шога чӀагӀделлин къепешкахула бехке бина хан токхуш хилла Къилбаседа Кавказера, Оьрсийчоьнан къилбера бахархой тӀам тӀе хьийсорах. Марсхьокху баттахь долийра Вагнер ЧВК тобано диллина шайн могӀаршка Оьрсийчуьра колонешкара нах ийзор. Редакцин корреспонденташа къаьстира Ставрополь кӀоштара ИК-6 колонера 58, ИК-11 колонера 250 тутмакх тӀам тӀе хьажорах. ГУЛАГу тӀадам.нет бакъоларъяран проектан хаамашца, Ростов кӀоштарчу ворхӀ колонера тӀаме хьажийна хила тарло 3000 гергга стаг. Лайк хӀоттае кху видеона, яхьийта шайн доттагӀашна а, гергарчарна а. Язло Маршо радион агӀоне Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.